Assalamualaikum di awal kato salam kaganti siriah pinang barat rokok dan seguluang. Pengarang gunung baso-basi pembuka rundiang gerang banyak rila jemaah pamanuai. Maka saya susulah kaset nangko disusun lalu ditatiangkan terunjuk kabakeh mamak sidang pendanga kasadonyo. Nandu dua saya daran tagak sapa matang dari juang lapeh kapangka indak ringgo jebabateh tampek kami menghantarkan kato. Adapun kato nang kedirapakan, komah lamak liek mamak pandangi. Balenong pita samusurang nan bak baliang siroda kinci ababega baulu jawe. Membawa kisah jucurito berisi nasib parasayan buah tangih di hari tua. Judulnya Rato Maenggi. Bukanlah sarok-sarok saja mak sarok ko ado silaronyo sapukan taruh kailaman. Bukan maratok-ratok saja isuak kok lai kagunonyo ambil katelong kapedoman. Limbak nandari pada itu, taradok buah tangan kami nang terhimpun di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Nyampang kok kurang lamak mani. Racik bawangnya nanta alwih rono pucek dek kurang kunik tahamba talambiak mata. Maafkan kami tentang itu. Maklum lama. Lado dipaci kurang darek karambia jauh di pasisia bawang mahari pamaneh kami nan tidak ada dayo. Maka tantang salah silik sumbang jogawa. Nyota lenggok adat sopan santun tuah pengulu kok takirai martabat tuangku kok talinte. Lapehkan kami dari sawa mak sangkut semangkut dalam batin salah nan tidak disengaja. Pada Allah tobatlah kami. Maka kini tarimalah juadah kami pakirim dari Balerong masa anda tuak perpatiah. Ikolah Rato Maenggi. Selamat mendengarkan mak. Kalau dino dimanuangkan diagak di kanang-kanang dicubo membilang surang. Makoi duitku serupo jerasian stan. Lalu sakalo ari subuh tagamang tasinta tidua tahampe tangan kalantai. Di kaca-kaca kalang ulu diresek-resek tapi kain kama painyo mimpi jako. Sabab balah deba itu. Araso kapatang jadi umbi sabantaan angko jadi daun. Kinilah nyato mengarisi menanti guguanyo lai. Tapi bana bak tutua buya, apalah kato dek beliau. Sewaktu lahir disambut azan, setelah mati dilepas salat. Maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat. Selama ikamat dibacakan, sekianlah hanya kehidupan. Batuan sangat. Hanya selama kamait dibaca orang baralah bana kepanjangnya 9 kato dilewakan indak lalabiah dari itu. Selorong dek badan diriambo. Di maso-maso bak kini di musim semusim nangko sadiang tagak diambang patang-patang bajawek sanjuari. Awan di barat merah sago mentari mahatam turun hilang di salo-salo bukit. Si cici rimbo basautan layam baransua pulang kandang bintang nan tampak tanpa ijo. Batingkah bunyi gua tabuah gari dari surau. Mako di bates siang jo malam ko di ujung supadan hayat. Tabayang tubuh dalam camin badarun darah ke jantuang. Dicaliak-caliak dipandangi. Badan rangki romalalasua uban memutiah labat tabua angok di tingkah-tingkah gua urang pala awak pajamua. Jange nentagang makin dua pemandangan barang sua kabua pitih habis taragak timbua kian meranggang pintu kubua. Maka batanyolah aku pada diri betimbang dakwa lai batimpo sudi kebatin. Kok bala buah di ma ko taluak nyo rabah kamano taguliang nyo mati sialah mengapa ni. Siko taserak buah rato, taserak tak urang kememilih tak cicia tercampak saja. Lai bana urang nan kanduang, tapi tak ada barang di kanduang. Taga dek badan buruak pinto dalianan sakah untuk ngambo danga dek sultan baritonyo. Tak kalau masuk ulunya, malam semalam di Parampek, hari sehari di Patigo, anak di pangku arek-arek, kemanakan di Bimbiang di Pusako, orang kampung di Tenggang Juo, itu pituah bamakan.
Sajak semulai dari talu anak dinang digadangkan ditimbang pagi jo patang rangi saiku bahalaukan. Jo dendang melalokkannya. Oh nak kanduang balahan diri ubek jariah palareda membuah hati limpo berkurang. Gadang anak gadang lahintan ke pembimbiang ayah kok lamah ke pembangkit batang tarandam pelawan nonjak dunia orang. Maka batarak lah mencari makan hujan jo paneh tak batumang masuk kampuang kalua dusun julu jala di rantau orang. Tadanga kayu babuah mengirok tabang masuk hutan menuju rimbo nan setumpak. Dima rumpun dima mengakeh, dima daun dima mencotok padi masak marau pulau. Hari patang galok pun tibo, dikaja-kaja baliak pulang surui ke pinang nang sabatang menyilau sarang batinggakan. Baitu konon jadi bapa. Sadang memangku-mangku anak, disambia membimbiang kemanakan. Ko atok patui di sisi lantai nalapuak dikajangi pasak nangguyah di petago. Nyampang pamatang kok nyotaban tali banda kok tahampang. Nan tinggi raso kemaimpok nan panjang mungkin kemelili pari jopaga kok tarompak awak bagageh turun tangan. Basuo elok jeburu batimpo mujua jo malang. Nyotumbuah capuak dinalicin baju pang tantang naluruh patui nambungkuak kadirawi nanujuang makanan sisia. Makuawak lah tagak di pintu tang kadang-kadang di pintu mati. Lompek selompek ambuat tibo sensiang kain nalah jilatang ba itu martabat jadi mama. Tibo pulo ba masyarakat. Kok pusako kan yo salingka kaum, tapi nagari salingka adat kampuang nan salingka awa. Dia pun bajalan nindak samo capek balari nindak samo kancang. Kailia sebondong ilia orang kaulu awak kaulu lai sair yang jenan banyak. Kok bayua sama maisi indak bana panuah kateh panuah ke bawah lai juo ketek kayu ketek dahannya dipikua sekiro kata bau dijinjiang sekadar kata pacik awak nan pantang ketinggalan. Itu dulu di sana. Dulu semasa tampuak sedang bagatah sangkek daun lai minyak kutikum yang lai menggatah. Tapi kini bah nan rimbun kinilah rogek tan. Na rampak kinilah kulai. Dahan sakah rantiang meranggeh daun gugua urek kok rate. Jangankan buah bilang tangkai putiak nanindak adolai bungo ketambang tak diaro. Hilang rono dek panyaki, hilang letuah dek musikin. Mati ayam mati latungau tabuang gunung nan seisuat. Kurang sagan memandang tape, awak dudua inyo menggendeng jalan lurus dibelokkannya. Dek paham galagat cukarena, tapaso bajalan manapi-napi kok duduk menjawa-jawa, naik lalu ke rusuk rumah kajanjang murang konope. Di pado suatu malam, badantang jam di dinding pukuah dua baleh tuagaknya. Suni nambukan nalang-alang hanya lantibang dan padendang di salo cacak ateh param. Sayut-sayut anjang menyala sinan taraso hino diri. Takana bunyi pantun nurang apulah bunyi pantunnya. Sawah laweh panjang bekelok dibajak jeban tiang putih jiluang tatagak juo. Kasiah urang maso layelo. Sayang urang binang kabuliah lah tuo badan tercampak saja. Nak duo pantun sair yang tigo nan mungkin panjang ame. Ko indak ranggeh di Tanjuang cuma nak ampayan kain malayang malayok kulo tibo di tabiang batebaran. Ko indak ameh dan kanduang dun sana jadi orang lain nan sayanglah jajok pulo urang kulil yang menyisihkan. Namun semantang pun ba itu stan. Tarado angku nan sanasib saido saparasayan menanggung apo nan nambut tangguang. Dari siko kami pesankan. Janganlah mau pe menyaranto, usah menyadajo mahamun itulah adat padu alam. Masolai awak bataun tarana datang dak tahalau kok pipi inggo dak tagaro balam lah satu mencetoi. Kumbang barulang petang pagi manci besarang diureknya kok kunun hamu jupianggang. Tapi padi pulang musim talampau batabu ajarami di pamatang buruang nanindak melewek lai murai pun haram menyilaunya. Antah kok koncek menonggoi tampan kejadi bungu luluak. Contoh nan sudah badan kita menjadi orang laki-laki. Tak sia orang tadi sasalah talukih di tapak tangan janjian saja ada ulunya masuk di rahim bundukan duang. Itulah nasib orang namakan. Untuang dan usah disasali. Bukan tu ambo takut mati stan hilang dan tidak digamangi. Kita kan datang dari Allah kembali kainya ujung. Nan bedo mua berpanjangkan iduit mengumuah bandua saja.
Tasesu anak kamanakan bado seorang berkuliliang memandang diri tak gunung. Kok buliah pinta jo pintu. Nyampang luluih doa jo kawa, capeklah baa dipanggiannya. Oh bulan pai dan hilang mentari bau dan lucu. Nak lapeh baban di dunia dia kirek lah nyato pulau elok dibuat ke ditangguang. Menurut orang cadiak pandai nan balu buat dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai je pituah. Adapun hidup laki-laki ko tabagi tiga zaman. Manolah zaman nan tiga, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawih pembajak, ketiga zaman kucing tua. Baa berito kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kepala tagak, ikut tagerai menyalasai membaleh gabang di kudua. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai babuangkan. Daunnya pangarang pucuk, nan randah gatia-gatialan lama ado manih tabau itu makanan petang pagi. Dadak batin tiang aluih-aluih batampi indak baratah sudah batampi baindang pulau aluih nanelok dipakasai. Minumnya dari yaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan naya mato ditampuang di pasu gadang. Baru saja keluar kandang sikek bermain nateh bawah digosok menurut rabah bulu tasonsang disipak kanyo. Pandanglah pulau palanonya. Kain biludu merah jambu basulam jobana ngameh takanak rendo ampek sagi ambu-ambu babilang sudui. Pilin bapilin tali kakang sajalan banang 7 rupo harago nan tidak taharagoi harago timbang jenagari. Joki memapah ke galanggang diracak lalu dipacu. Manduo cendolarinyo salangkah pantang ketinggalan setapak aram kalintasan. Sorak jesurai jadi bungo riwah latapuak berkuliliang. Barabui urang nak membali, jokok ditukai lok bana main buah hindak labaa. Salang sebanta jadi juo ketampang mambiak keturunan. Itulah masuk menjadi anak muda, Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geliang bak geliang sirih rareh lonjak serupo labuanyui. Tansano bumi ado batampuak di jinjiangnya sapalah tangan. Tak ada kandak nan tak lului, pantang pintunya tak balaku. Sebab maneh sayang bapak pun kasih mamak lah satu memanjaukan kari je baik mempetagak. Indak pangana masu itu, selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijo, narando ke masak gemai disapu di bulalangnya ditagah ke disolangnya, awak kan santiang janya orang. Adapun masunan kedua adalah masu jawih pembajak. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tada yuak jalan di pematang. Lalu laki pasangan nateh kudua disandang kayu bajupang mengganyui tali katayu di elo singka pulang pai. Marancah diluluak dalam malangkah tatagun-tagun barek dan tidak takatukan dek baban di kayayu. Buduak luko angok balasau lah guyah segala wensi raso kalarak pesandian. Tapi usahkan panek kawaranti lacuit berapi suak kida cambuik pemain nateh pungguang. Salasai sawah nan bunta, baradiah ke sawah panjang berpindah pulau ke nalawek berbilang pir yang disudahkan. Urang makan nawak kok tagak, pasangan tak lapeh dari badan. Kok manjulai rumput di pamatang, kok ijau bana daun jaguang jauh nan tidak kata jangkau taragak samo dikaluahkan. Hari patang bajaklah tangga dipawi di tepi ladang. Diganjua ke rumput banyak, tak cinto je batuang-batuang daun linta buang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan diansua saja rumput pai. Sadang mengunyah-ngunyah pawa datang gubalo mahalaukan bararah pabaliak pulang. Kok bagageh bana masuk kandang, ilalang masih menantikan di mamah sepanjang malam menunggu hari ke siang-siang menyandang bajak pulau. Baitu babilang musim. Itulah masuk menjadi orang gadang stan. Sasudah memikul tanggung jawab membawa beban rumah tangga. Mula-mula yo takah biasa. Kok payah awak di pasar, kok panik badan diparak pulang ke rumah dapat ube inyo kalai ke penama. Alun kenaiak nyola galak, basonsong jemulik manih bajapui sehingga janjang. Awak duduk ayat talatak nasi barasuk bahidangkan makan baradok papandangan. Ko amba bana garam gulai, agak kurang lado sambanyo, namun de ulah galak tak sudah kecepoh duduk na manggilo. Mako lama lah jari yang pado limpo goreang maco baraso dendia.
Makin mabudek, makin kami genyong membuat galinggaman siginyang membawa luluah. Ibarat memancing ditunggu air, umpan taserak ditanuangi duduk menjongkong di tapian sambil memandang air. Tadang bersiwa-siwa ketek, tali tagang piapuang hilang disintak juaran tinggi-tinggi. Kok tak dapat bana ikan puyuh stand di denai ganyuit namparalu kecipu air nama nagia itu parangai laki-laki. Alun cukui semua jaguang mulai berubah saleronya. Nan ganja-ganji abakanda kanan sari-sari nanya minta. Rupanya beliau dalam hamil parangai pajatu agaknya itu kan gali terang manganduang. Bulan cukui bilangan sampai tibolah hurang nanti-nantilah laia supiak ketek sarawi bana jemamanya. Tambah halek tambah hidangan pesisia naik tengah jalan bendi laju maidokan. Sia rumah baru kalansai kredit TV alun nabi rekening lampu hampir tibo. Kini utang kabidan lama nanti rumah sakit mesti dibayar pitih na lalun tentangannya. Kunju anja sepanjang jalan bak kacang dia bucia. Anak baransua gadang juo lah agak talai nasi masak kurang dicinta reka baju biliak naninda arun lai. Laia pulo anak kedua batungkeh anak ketiga nan kampe datang mencogok nomor 5 sadang tabangkalai. Babilang tahun kemudian standa labek candonya buah batangkai batandan-tandan rundua ladahan memikuannya raso kasakah kabarean. Kini anak nantuo di SMP, nan nomor 2 tamai SD adiaknya di kelas sampai nan di bawah lah kelas 2 si bonsu lah patui masuk TK. Mandehnya langganan dokter sure ranggae 30 dun sana dicari laki kemanakan dilamar orang. Di kampuang sedang membangun, mako jan nampak kuruh di baju jarang usah tersingit mularek pulang agak sesebiang setuju. Iko rirayo ke 30, baju baru ndak boleh hindak nan pitah wajib hukumnya. RT Yuansip menyasakkan ni peda tak dapat janji pajak iko yuran itu. Sadonyo pitih. Pitih jo pitih sekali pitih tan. Iyo kok lai kapa gadang pesisia kurang ngari elok angin selesai. Ndak taraso lapio mbak kalalok sanang nang kodohnya. Tapi coba bayangkan. Sakironyo bidua tetek muatan sare pandayuang bilah halapuak pulau. Badai turun pedoman kalam meliwak-liwak tiang tangah sapuak sapah batang kemudi menanti karam menyolai. Kok sampai baranak 78. Kamanakan bapak indah awak nan surang pagantuangan. Di sawah pangkua balabiah di lapiak pinggan tak cukui. Tantu kabadarak-darak utak dapat piki badan tuan dan tuang jantuang dia usuah kamala badan kabatenggang. Siko bana cok terambau. Nan manggaleh kabasigalia membali sukek balanjuang menjua gantang bapape urang sapasa di panguanyo induk samang bekicuah jo. Nan tani bapara laweh karambia urang dipanjeknyo kulit manih di kubak tagak. Angku tukang mencilok kayu angku labai baca gayat cadiak pandai geser ke geser. Kok guru makan ke murid tagagau-gagau ragayeknya. Sapiak pulo demak supir main mato jo urang bengke dirubah angko kuitansi onderdil nalam mojo. Kok pasisian ayak di jalan londong sadonyo masuk saku bilalang dapet siang. Pareman nupai jodu balang lain pulo tu masaiknya. Siko lah bagak bakaukan hariak garatak jobu lalang sekali-sekali main tangan. Nyampang kok tibo di pegawai menyamun di ujung pena menepok di dalam buku jongkek kian kepoh kemari jilek ateh daram ke bawah. Kok nan banyak menekuk nomor info ka info ditalaah karasian picayoban orang gilo tuan alahnya. Taradok nan jujur luruh tabuang iman taguah malu pun taba maku tangguang kalah hidup mengatalang. Basaok tangah dua itu bak banda tunggang kaulu dalam kateh kaki Sarawak. Lah pirang kupiah hitam menyabut nasi kini laci tangguang rasai kaledek sultan menjadi orang laki-laki. Analah dulsana orang pendana. Kasabui zamanan ketiga ialah masuk kucing tuo. Baalah pulau curitonyo dangalah kisah dipapakan simakkan bana nyato-nyato. Lah kan nasib dek kucing tuo bulu kusam tumpak batumpak ikua kucuit meleo lantai tulang pungguang elok dietong. Kuku maja sayanglah tangga mancik dan tidak sagan lagi. Maigui nayak janjang lah suko bapaneh pagi. Gilo kadapua tengah rumah badiang disudit tungku bagaluang dia buangi.
Baru balego cawan pinggan mendanga garacak gulai mato nyalang talingo tagak melompek mengiong panjang. Tibo nan ketek mencuekkan datang nang gadang malangkahi meseh kanai terajang. Urang lajajok kasadonyo baru malewek lidit tibo ditaruah apo kagunonyo tiok di usia tiok pulang tak kama kapailai. Kok taraso awi jalapa nanti kan urang makan dulu. Pilih rimah dilapiak pakame siso tulang ikan. Nyampang lai nasi balabiah. Itulah rasa kiawak tarimo jo sukuati. Itu pun ngacokkan itu dua. Tacemo mencilok sambanya to si balang nambaulah kuciang nani tambah parangai. Hukuman nawak menerimo dek takwik mengaku saja. Badan letai yang bagaruah indak tagarai nayak parang usahkan mancik ke ditangkok cacak jatuh hindak tacakau kapuyuk lari indak talalah taga salero tajam juo apo ketenggang kucing tuo. Itulah misa umpamostan tapi di badan nenggi kini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nambatanyo. Upek cara coba katutui hariak keganti minum pagi cucu lah satu manggaduai. Kok naik ketika orang makan, jo tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapua ke belakang. Sebab minantu sedang di meja patah salero sutan makan terganggu bagindo lalu siang. Dek batuak kengkong bekengkong bak bunyi senapang masin. Lah 2 kali menggulung rokok, baru mencogok nasi langkok panuah berisi piriang kanso tak mungkin bertambuh lagi. Hari malam kan tuak pun tiba, maraok di bilik dapua sesimpang jalan ketungku di rusuh arak-arak piriang. Anak minantu di kamar muko, si nenek di cucu di bilik tengah awak mendapat nomor pinci di sudut paling belakang. Tapi samantang pun baik itu stan. Kok tiba di panggung di bioskop ikolah kalas paling maha. Kok tiba di main bola tagak di gol pintu gawang menjadi kiperang namukan. Tan sano di dalam kantua siko bana ruang direktur balirik satpam jago pintu. Taga di dalam rumah tanggo stan nikolah tampek paling sadiah. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker de minantu, pondok derita carukini. Tapi kabak ajuo. Itulah jinih parasayan, nasib meenggi barapakan antah ke diri yang bersurang. Anda dolai, lalu delo saruang bakalumun, giriang gumiriang ayam mato manabuak banta tak pasaruang antah pabilo kalarainya. Salorong di badan diriambo, ialah hurang 3 zaman. Masuk kudo alah talampau masuk jawih pula dirasai kini dalam masuk ketiga, yaitu masuk kucing tuo. Kadipakai istilah 3 zaman sepanjang dalam sejarah, tapi laju maknanya. Pertama zaman Ulando, kedua di zaman Jepang, 3 di zaman kemerdekaan. Kok sanak bertanya tentang mua barakoh tahunan tak pakai berapa bulan juarinya rumit lah hambo kemenjawab. Sebab orang seisuak ndak bayi jerat, tak ada catatan tanggal kok kunun ate caro kini. Tapi sekadar jadi pidoman dapeklah ditutua beritokan. Wakatu gampo padang panjang ambo nan sadang sunik rasu diteteng orang kailaman bebawa ke rumah lasuang. Kalau detong caro kasa diagak dikiro-kiro. Tan sano basunai ngalapan gampo di tahun 26 maku ambo laya atau 8 balik. Lah 71 mainggi kini. Waktu Jepang kamasuk di pangka tahun 62, ambo nanalah kawin jolong. 6 bulan lamo babawa kabek tangga buah penurak ulah de asuang jepit tanah. Indak lamo sesudah itu pulang pulau ke anak mama. Ubek laki pantang talampau beserak jo di ujungnya. Inyo capek duduk berkisah tagak bapal yang kena lain diangguak balam 3 gayo balam pemikik dari rantau digungguang orang ketakengon. Sabalun Jepang kekalah, hari Sinayan masuk itu kereta jatuh hari Kota Baru. Tapi awak dijapui orang iyo ke rumah induk bako. Gadih kuning yang tinggi sumampai ya buaknya panjang hingga batih mato linduk kumbang bataduah itu bapakai sampai kini. Lai tagok rakyat ambalau sarasi punco jolu muka buah doa orang siak. Tumah kami nanindak carai tangga bak kuku hingga kadagiang. Balimo anak nanduo tak sampai gadang mati baundo orang namukan sangkik berjadi sakit caca. Kan nio di musim itu, awak nang sadiang mudo matah tak tinggi bukit digagai tak tunggang lurah di tapak. Dunia orang dituruikan, barambuang basipak rago, main bal memupuh hayam tari piriang silek jerandai, kiton pantang ketinggalan.
Masuk awal lain mencuba jadi bagodang 10 2 kali di tempat Japang taga de aka ciluah juo tak sampai menjajak logi. Setahun nawak merdeka, Japang pai sekutu tibo datanglah Gurkha Joinggirih menggonceng orang Ulando. Itulah nikah adanya orang. Sajak nan sipik berkuasa sampai si Mancuang maulang jajak menjalang tahun 50. Itulah masuk pai iduit pai nalabiah ba ampadu. Jonasi jarang basuo, nanacuk gabelo je kecimui. Pitih sari segala maha orang bakain kulit kayu lapiak kakapan orang mati. Di awak nambanso lasak juo, indaklah sampai payah bana. Bugih kalai 2-3 gebiang ado menaruh pulau pembawa dari Maroinim. Kain jauh je Samarinda sawa antrantau Bangkaulu Asia negari Karasaan. Itu dilego cie-cie stand diambil ke pokok galeh menjual saka dari lawang. Sabalun agresi nang kedua kayun menggaleh kain hitam rokok timur rokok seginet saratu api-api arau. Bakucing-kucing junika bakaja-kaja jote eri bepengka kamal sakicuah sampai memacik masa itu. Salapeh tahun 50 parang ucok nagari Yaman cakak abis sengketo sudah mulai terbuka perhubungan. Ulah dek sulit masuk Japang takwi barulang jo darurat mahantu sengkek Malaysia. Maka orang bahondoh pimarantau awak maikua di belakang. Diayunlah langkah kesalatan babaka nasi sabungkuih pokok je tulang 8 karet. Aso ilang 2 tabilang tak kayo barani pakai dicubo-cubo tanam mumbang untuang berpucuak salai daun Tuhan kan kayo jorahimnya. Lalu dimintalah izin ke mandeh jodoa beliau lapeh babuah ratok di janjang labasah langan bajunya. Anak batigo susun paku disayang baganti-ganti tersintak nang ketek di buayan sama menangi jamaknya. Tinggal kampuang, tinggal laman, tinggallah anak elok-elok dagang bajalan jontuang doa kan ayah berasaki. Ko indah di angin ribuit nak ndak runtuah pinang diarai. Ko indah dek sari duit satapak aram kabacarai. Maka ditapaklah negari orang, ditikam jajak rantau lamo babelok panjang masa itu. Dituju labuang jetandai, kecurup kamarwaman salingka tanah rarajang. Lapeh kalintang kapasemah taruh tamanak kabintuhan basawah di Bangkaulu, disiko dagang kesampangnya. Dek mencari jai buati, tengyang pasan namak paja baganggam pitaruh mandeh. Maka Tuhan memimbiang jai radat takwa pintu rasa kilah pandai berkirim pulang. Tapi dek ranyang cilakomudo rembang mato bimbang pangana taraga pulau mahalia rantau. Barito sayah nan badanga gatah di Jambi barago barang semukel banyak masuk pitih bercando ramu-ramu. Indak berpikir 2 kali hati kareh pikiran bule diputar rantau belok Jambi. Kan yo kabalanya to jodalia nyo indak baduto orang lalu tersimbah pangana siko. Karet maha ragu tinggi barang 2 indak bercukai selisih basah kapacino raso di Hongkong di Singapura. Kaini wol cap bendera saruang madras dari India jam titus jam titoni. Double as jadi serok balai 5 rokok bakal yang itu iso antio ari. Takabuai duit orang Jambi jolimun bakumukumua jobir membasuh tangan siskin jolenan kabasahan. Lasuah menggalih masuk itu Ustaz. Bak balam di padirabah ibarat memburu kijang patah tiok dikacak tiok jadi. Umpan caciang buliah tenggiri labonyo lipek tekulai sudah tekulai tekulimbin. Padarai galak rang sudaga awak lasato seng yang puluh. Dilai menggalih rokok tokoh beroda dia doi batin nyotoke salundupan. Dikaja barang kakapa urang berkandak lababari hibaniah indah awak menyabik menembak tarago di piluru. Nyampang kok tahunan saragam barundiang berbisiak-bisiak. Taganang sawah di ateh baraya sawah di baruah bak karih patah di saruang paham lasutan tentang itu. Nan saibarai urang memikir, sadang dirintang burung banyak balam mangguak tioran tiang nuri nan tabang-tabang rau bapantang jaret tak kabingkeh. Maka datanglah surit dari kampung, mandeh nan sadang sakit paso. Dek sabab karena itu, sabalun pitih bakuduang dimasuk kabinet Saparudin nambola pulang dari rantau. 3 bulan lama di rumah singkek peminto orang gaib beliau pai mendahulu. Harta Allah pulang ke Allah.
kandak na satu nan balaku. Jodoa ruah dilapet lapangkan beliau dalam kubuai duitkan kami dalam tahan. Karena melenggang lai berbuah tangan pulang terlai berpembau. Lalu ditabuilah sawah pusako nan tagadai masuk dah ulunya. Digiloi para joladang ditanam tinaman kareh diisi tabek di laman jua itu dibimbiang kemanakan amanah mama orang namukan. Apun bato nyulai salampih nan dari pada itu. Dicalia anak dipandangi sadang bilasak-lasak tangguang alun nadapek tolong bantu. Salorong kepada penghidupan sawah menindak menyadangi babuek baganti tahun urang dan kambang rimbun rampak sarek muatan rumah gadang. Maka daripada bemato ke bulakang jan cebang pangana pulang, tibulah nyek dalam mati nak menggungguang membau tabang menuju ranah rantau orang. Malah sahadok jo sahadang hati gajah semu dilapah hati tungau semu dicacah sakit ya sanang benampaan. Gunun pulau jalan surang banyaklah dayo rintangannya. Kok saulah bana laku musang betangguh halang ke menyemba nan bedo ayam nak menurut merentak dalam pautan senjanglah juo de betenggang. Narasu agak marumi dek memandang rancak mensaji urang lupo ke surau gonjong awak nan tatagak di tepi danau etan di ranah agam tuwo. Nyampang di tampuah jalan pasa diturut labuah nan golong makan batambuah nasiangi. Sinan mangkonyo rumi bana. Ibo dan nanak tainayong inyo penindak punyo mamak mandehnya apa kadayo. Kojan basuran bakian elok dibawa orang nan kan buang bajalan batungkek tabu tak mungkin tarambau gai. Adapun nan dituju rantau Palembang menatap dituju hulu lalu bemulai memantala piak. Kok sangka kan yo lah diseu lah nyato tampek kediaman tapi ba aku ayam kanannya. Maka balenong kancang kinci-kinci memikiakan berisua anam suwok sekelinanya raso kemati wiya. Lawi lapeh nang kadiadang pulau nampak pasang paninda. Sadang likapa sulit lalu kok kunun raki batang pisang. Tapi dek kalan juaranggang di tapian hati bule kato tadorong. Maka dikayuah biduak semua surang karam nanindak diagai. Utang di awak bau sau adu wangu adu rasaki suratan sudah ada ulunya marau di pasangan balep. Kadang-kadang ke Kertapati, Kalemabang ke Pasacinde, ke Bombaru di Lalah Pulau. Diturui kampuang bilang pakan bajojo sepanjang jalan masuk dusun ke luar dusun. Cah latibo di Sikayu berisuak sampai di Maranjat lalu ke ranah Teluk Lubuk. Musim kopi Kalematang, musim duku ke Komering, bulan mudo ke Talangaka gajian buruh tambang minyak tanpa maskapai masuk itu. Pendek kato singkek rundingan asah kanda pua kabaraso diala payah ditangguangkan jawah jedake tak ditumang nan pokok ala diugamo indak menyimpang dari hukum. Lain Jambi, lain Palembang, lain kini, lain Kepatang. Kalau sangkek merantau bujang badan surang sabatang tongga pikian mindak panjang ame. Bamain di mato padang basilek di ujung kari haso ilang duo tabilang kok tabujua anaknya lalu tabalintang di anak patah. Tapi kini baradai panjang sepan baleo baban di bulakang ayah dan surang pagantuangan. Saya barai diri alang-alang, awak jauh di langit hijau tampang menyisiak-nyisiak awan menyunsong ngangun jebadai. Nyampang ko patah di desa yok putih karaju telitigo tampan jarak dalam bubu. Entah di malah marau nyobai lau atau di kumpalan. Babilang musim kemudian, nan putiak kinilah gadang nan mudo barang surmasa. Lah gadih gadang anak nan tuwo karakok lapatu ine junjuang sida di lamar orang. Pasuwo rueh di buku sesuai untuang di bagian mako diterimalah sirias tanpa menan. Setentang calon menantu nangko lai rangkam puang awak juwo membokak lapau di tasiun madok kabatangai ya musi. Maka di pangkat tahun 58 sabondong pulang ke kampung. Lalu dinayakkan malah minantu tahan suwa utang baki anak talapeh baban sebuah. Salah saya lek baralek minantu balik ke Palembang ikut saratu anak kandung kami di rumah sementara. Taradok rasu beminantu danga dek sultan curitonya. Batunangan nalah dincubo. Babini alah dirasai baranak indak rencangguang judung sana sadapek rasu. Tapi beminantu mancubo ikulah baru kan nagak balain raso badan.
Antah sayang, antah mujajo, antah takui, antah dirai, entahlah. Nanya tu muju ado bangga pengio nan bak anak dapat peminan coba ruak boleh parawe tapi anggan baradok duduk. Joko dimisa diumpamo diambil kato ibarat serupa mencaliak ulet bulu. Gilo mencilok cilok pandang nyemado awak melengah kok jauh bak akan nampak bersobok namuh mainda. Ndak percaya rasakan dek sultan nanti. Tidak lama sesudah itu Dewan Banteng mulai bergolak. Baguncang sandi Minangkabau manggaga katunggak tuo lapia nyelapeh kebubuangan. Ulah tagajai punco paran bagi suh rasuak jujari yau lantai lagi maidokan. Parang pacah badia malatuh lago sekandang semua awak antara pusat di daerah tak ruang kami di rumah. Adapun setantang parang nantun rumi lah kami babarito. Masuk Japang ngalah dirasu, parang junika lah dicubo, tapi senjang bercakap berunsana nama lawan nama nang kawan Pak Ayam buto diadu. Alek tibu membawa kanon, pangka menanti jaba soka, hati-hati di bawah baro hidup serupo masak duka. Kok peluru dapet dilakan stan takut jagarin masuk lubang. Perintah di dalam ditaati, pasan rang luar dituruti, iko yo tanpun yo tepasu badua muku nan pokok badan kesalamai. Namun tabedo menaruh anak gadis tan lebih main dan dibuatnya. Saya barai mau nyikan padi takaka. Ayam tibo balam marauk lesu lalapiak panjamuran batabua padi di halaman. Nyampang dilingkuik di bawah naik mancik babarih menantikan tampan ketingga dadak sajo dalian sudah masuk itu. Taga adek pandai wak manggaro Tuhan menolong diri radat. Alhamdulillah. Sacotok lai tak nyusak sauleh haram mindak cata syukur lagi pada Allah. Dua musim lama baku ampeh tibu lah golek di nandata cakak habis parang balipeh. Indak diboka sabut singko, indak ditapak kaulunyo muaro sajo di kami. Aku bersalam-salam lah rang diate. Nan siriah pulang ke gagang kok pinang balik ke tampuak damai duo kesudahannya. Itulah pengalaman semasa parang stan sangkit nagari dalam meboh. Ulah parangai cadik pandai orang barabut kedudukan silik politik pun namanya. Jaleh tadang alat ibadia nampak gabun nasuk mensiu kok mai tindia-tindia. Tapi tahu kan, ado parang nala dia ganas, iaitu parang dingin tidak berasa. Main padang di sudik matu bacaka dikatu bayang karenah labih Mariam. Sehingga luko nan tidak nampak darah sakit nyutio alai bulu mendanyut ke bun-bun kesudahannya mati dapat bangkai. Di mana medan pertempurannya tu tinggi? Di rumah gadang san. Nan tukang adunya mituo je mamak rumah. Itulah Rusia di Bulok Timur Amerika sebelah barat sudah gaba dia jepiluru orang sansainya digala. Nalago Sumando sama Sumando Minantu lawan Minantu orang serumah papambayan. Ampe bilik ampe pasukan dandam nan tidak kunjung usai. Awak kendak. Dilai candu relo. Kok makan mimbau-mimbau paisok siriah menyiriah tapi di batin parang bersusuk. Kalau nasutan punya radio, maka dek marah tep recorder. Bagindo batelevisi CD membali tepi warna. Pai baralek petandiang kain, di dapua pameran samba padusi bajuak barang. Indak menaruh hamiurai yaswaso nabagantuangkan ko indak ametasi jadi juru. Sialah orang nang ketahu antah ko tukang sapuah sajo nang cotok tetap diateh. Ibu pulau di hari balai. Sangajo bapakai baju jarang nak membayang tiki di saku. Padahal salai di luar nempiti gadang lampih di dalam uang pacah. Ba air wik gudang garamnya sarawa bagan tiak yo. Mako taradok nan kalah parang. Tarimo bayak sindia mituo. Namudo bisik-bisik nang gaek galak bertahan nang kanduang mope juo mamak rumah gilo mengia. Ndak tahan, silahkan sultan turun tanggo banyak dalain ke pengganti. Tapi kok lai bakibar bendera Manang. Lai menguniang lihat bini memacik memagang sawah sakubone baunda pulo. Mako sanang-sanang sultan di rumah. Ilia mudiak kemasak puji pagi patang ke buah tutua. Pendeknya minantu dan santi yang semado kami gagah. Nan jauh kinilah kari nalia mencotok tangan. Sepatah sultan batutua alamai kejadi undang-undang badoso sia menyanggah. Kantui sultan bunyi biola paluah baun minyak London pendeknya hebat. Ada ikolah menggi nan tak tahan stan. Rasah tinggal di rumah gadang duduk tagak kemari cangguang.
Bilik saraso barogalu kasua balapiak panjamuran awak bansai nipis telingo tapasuran tau bejokan. Marantau sekali nangkos tan bukanlah rantau nanda ulu. Bukan ke Jambi ke Palembang indak pulau ke Bangkaulu, tapi malapeh Selat Sunda Betawi tampe nama 7. Batula saparinduan disusuak mengaji dari alih diulang beretong dari aso mulai mengambang lapiak pulau iyo di ranah Tanjung Pariwak. Mangko bakaja daerah pelabuhan dek takana lagu da ulunyo sangkit di kasang kota Jambi maso mengakeh di Bembaru. Bapokok di ujung lidah mengabek padi hijau daun semba ujung elo ke pangkau untuk melili tali salai. Kini bermain di Pasaula, di Panyalang mato ilia mudia dipasang talingo tajam-tajam lego jorang anak kapal. Tapi saya barai ayam aduan. Awak lah nyato ayam kampung pai manapa kagalanggang bangkok jusiam nambalawan. Mako taraso gamang binarami. Apolai umua menjalang mempek limo. Kok darah beransua dingin, kok pasak taraso guyah mencuang kareh hati berdampuang. Taga dek joki kareh duo lari salanja di pasokan lompek selompek jambut tibo. Awaklah tinggal di belakang mandi juga buit kaki orang. 2 tahun lama risiko, nasib nan tidak perubahan. Dietong ganuk di papa ganjia di kali lubang timbun lubang balenong di sinan tuo. Syukurlah condong lay batung kek kuat lamah lay dapat bilai amak sida turun tangan menjual jajan nasi lontong. Baik itu pun anak anggadih nomor 2 lai pulau menjahit-jahit mambiat bangkalai barang sudah. Adiaknya na laki-laki baraja menggalih koran bajamu di simpang ampek pulang menggalih ke sekolah. Namun di sinalah letak keadilan stan. Ko usau yo mati urip, ko iduit nyato tak berubah tapi tinaman tumbuh jauh. Salamu mau nyi tanah jauh bertambah anggota ciek batu kuat adiak sida serantak laya di cucu. Alhamdulillah jadi jauh. Dipitih malah nang kurang rasaki nang tabang dia tapi juangok galeh balago babaliak pasukan tujuh awak nang surang komandannya. Nan saibarai urang baburu stan lah dilapeh hanjiang lupa gagok di kaca rimbo nang satumpak mencari baun jajak baru. Sabalik utan ditapak gilo bersorak-sorak panjang bukit jelurah di Pareso. Namun data indak datiak pun tidur payah babega-bega sajo. Lai sadaruk dua daruk tadanga sayu salah anjing. Kemudian lasuni pulau wakaja indak mematah hari bertambah tinggi juga. Dek sabab karena itu daripada bahabis masuk elok dialih kena lain netan ke pasar Tanah Abang kamari buruan berkisahnya. Kanio di masa itu kain sandang banyak keluar batik saluran pemerintah. Bandanya Badan Koperasi Ulu dari GKBI. Baik itu pun palekat merek Cepadi Joku pun bisa di Bali masuk anggota baru dapat. Harago murah tarif iset di pasaran kancang lakunyo nan bak menjual kecang goreng. Tantangan muntuang jolabonyo stan sakodi jadi 30 memancing kalau jedawai sesaklah cando di tepian. Maka disimaklah garak jogari, mairiang ngadok orang banyak. Bak gandang langkah tarinyo kamalo yang dibantu lilin. Kini awak jadi anggota mendapat jatah pembagian. Pasalingki barabuik DO basasak baragang barang biang tabuak gantian keputus sekolah cadiak bakawakan. Karena dek lai satu kagalanggang samu bapacu jinan banyak maka orang tibu awak pun sampai. Ko indak kata potong kudo balang alun tetungkeh nang tangguli boko dirabui agam juo namun hadiah jariah bertarimu taraso lama candunyo babaliak iblis colok ini. Hujan sabalah nalah turun stan rabe saruman bertuangkan kumanta tibo diato. Kamalimbak candunyo banda takah kaganang sawah dia. Tapi lah kagali de hujan sagadaba. Alun sampai hanyut sarok laman alun batangah isikulah. Hari tarang hujan tunta 2 haroklah banyak nang kagadang tarumu menggi di pematang. Habi hari babilang hari cukui pakan bajawek bulan-bulan baganti jadi tahun anak baransua gadang yo. Sitini laga dimasak sadang naranin ranun panu rasa lasigai di bueknya.
Adapun paja nan surangko balain dari nalain. Ranca indah mani tabao gapu antah kurih pembukan tinggi alun rendah talampau. Ibarat konten dape anam narapor lain dak sirah. Bibianyo mandeh na manurun kok kulit bako disalinyo hitam saka manjalino. Tapi mantiaknyo alah uragistan. Namuah matara di muko camin puta suwo gesoh kekida caliak sampiang silau bulakang tanah malam bersike yo. Dilo mengisai-ngisai bulu babada antara cacah ala-alah minyak arunnya rasuah karoge bulu iduang. Asah keluar laki gincu. Lepong pipihnya tiga lampih betumbuk jerono sirah salingka matola membiru cando di lantak alupatah. Pandang pulo caro jalannya. Lenggang beitiak pulang patang lenggok cualang-alang lapeh tumi nyerasu di tanah baaku laliak encik mato. Pagi rintang membaca komik, patang membaliak buku roman nalun radio kabadendang nyola satu miriamkan. Tansano gadih rangsai suastan, kabaganti mamak bakatubah, indak talok balunak-lunak yo tantai sapu menyudahi alamai parantai dalam bilik. Tagai duit di parantawan hilang di mata orang banyak. Di tengah rimbun daun limau bindalu satu hijau pulau, ulah bumi diayak topan barayun bantu tengah awang. Ba itu saiknya gadis siko tak dapat batu tua panjang diuri dado dikaluakan. Kaba pulau jengawa. Kini lah cok bertandang anak muduh marau di sudut langkan. Kok mengecek babisiak-bisiak banyak lah mato bacurito kadang-kadang galak bertahan. Duduk baradok pepandangan meja ketek mantaroi. Di bawah kaki bersawua dia teh tangan bepalun nawak tibo baru marangkang. Tak paso tak kahurangan dia pura-pura indak mencari. Tapi dek badan dak datang tuo saja wawah lah baliak dari sinan merasai pulau dak ulunya. Mako capek paham marih di batin. Urang baru menyensiang kain nawak lah tibo di subarang. Baru saja tabang melewek lah nyato alame inggok daun narimbun di kuaknya menuju rantiang nak mencakam. Aku diparapek malah pagaladang. Dibagi agak joagiah buah jangko digarihkan jan sampai leso perak jaguang. Nyampang kon dak talantai sabaluluih larabah mengko ditueh. Mungkin kabasera air di bumi tateba malu di langit sumpah ke badan belungguaknya. Sebenarnya kalau ditukiak pandangan dakok di layang caliak kenan jauh. Di sigi-sigi ketandannya di silau-silau kepala pah. Mako taradok kawan setini ko lai saulah parangainya. Indak ba anak muda kini standa ulu patuh dari kilek menangkok baru mengeong lah tagagau saja untuk tahu. Pajako lai babudi. Hormat josopan tak pakaikan tampan tarati ado pulo jaban tua indak ketinggalan. Anak orang Sunda Cilamaya dagang imbawan tiap hari. Karajo di balai kota BA tambahan ujung namu sarjana muda kecewa. Ndak lama bana berkenalan tibo malah siriah pinangan. Dikarang katu jurun diengan putih mepakai ipangkanyo laki la cincin balarotan. Naniai saja semulo tan. Kok dapet pinta jo pinto kebuliah kandak bakandak. Naminantu iyo orang awak iyo. Ndak dapet nan saling kapari iyo nan saling kawa. Ndak mungkin nan sanagari orang salua. Janta lampau ombak na badabua sainggo sekilang aya bangi sabateh taratak aya hitam jauhnya sialang belentak basi. Pendeknya tatak dilingka minangkabau. Namun nampaknya ditarah hendak tatarah nan bak menarah batang sampia dirateh jiwa menjadi. Ditagah hendak tetagah nan bak menagah aye dia dilapeh jiwa menjadi. Ayam sebuangan sadionyo dek malang sekok menyembang. Jo si dadang jodoh besuo dapet minantu tatagala. Kalau diagak di kanang-kanang dimasuk semasa itu tapek jiwa bak andai orang. Babaju kesumbo lusuah bakatak-katak di langan. Labuliah mengkode rusuah mendapik rasu kehilangan. Sebab itu dikatakan sesudah janji tepabuek diresek sapu tak berisi. Pitih hindak simpanan tidur banda lapang ke diambawi. Usah kenung kueh ke paralek jangan para buit ke dibaco. Batanak sajola cok talai taisok bali babatang. Upah tajawik kabo pincang jari pontong cincin tekarang. Sialah hurang mengkatahu antah kok sultan nama rasai. Tapi sementang pun baik itu Ustaz. Disikolah letak keadilan nyatu kayo Allah Ta'ala. Pantang nang kalam sudah tiba. Iyo juo katurang pandai. Tiok buruak ado imbuahnya. Barang suatu bahakimah. Iko malah pemujuk tangi tapi menantu orang lain.
Ndak disangko ndak diagak datang orang pihak sebalah sebondong pai menjalang tujuan menaki ari. Tibo bukan sembarang tibo sarato juadai nyolangkuk pembawa buah tangan. Tarapak talam tangga rumah berisi segala buah baru tiba kue-kue tiap talam bapariasan. Di antara sebanyak itu ada sebuah piring layah baraleh di sapu tangan balampih karate perak. Takana ukia joragian jumbai pucuk rabuang heran lamato memandangi. Di siko talatak pitih tan. Pitih iyo bana pitih sana. Uang karate baru-baru wangi tabiri alun nilang badaria di sintu angin. Mencaliak kepiang bersusun menggari-gari ujung jari diansua menjelit tunjuk niat metong salai-salai dek malu bertahan saja. Anak siamuak dalam padi cukup di dalam pabarisan. Biar baramuak dalam mati di buku ndak kelihatan baik itu kunun rambut budi. Alun cukui dan sedonan tunstan. Ado pulo kasua sepasang meriang superai serong banta 5 jesupa masuk pulo kain selimut talangkoi. Sadonya untuk anak daru. Baik itu cara orang di sinan awak tinggal mangguak saja. Sapai orang nan banyak dan picik-picik punggung tangan. Mungkin kuah badan dalam mimpi buah rasian kau dah nampak. Lain pulo amat stini. Nyu menangih tak isak-isak indak jaleh waratoknya. Antah ia mato tanu syukur dia rasa kira datang mauntok. Antah malu rasul disumbang tersingit banai indak awak. Mungkin juga puji ke anak. Elok rataknya tangan paja bak talagu di bawah gunung. Atau barangkali sebaliaknya tarasu bana hino badan baju akontan nanakkan dua. Tapi bisa juga mau pek laki. Mada bana kanai sindiran bak alang-alang taga bingkai muko di mana disuakan. Entahlah. Pendeknya entah. Nan nyatu ba itulah nanta jadi. Tuhan menolong jo caronyo alek lansuang minantu naik syukurlah jo pada Allah. Itu di tahun nanam mampek stan. Sesudah piti bakare 1000 jadi cek piah sangke Soekarno berkuasa. Lah duo baban talapeh ini. Tinggal si Anip di STM, si Sarial sekolah dasar, si Linda mulai masuk TK. Di dalam tahun 65, masa itu bulan 9. Tanggal 30 tengah malam lah iyalah si anak Aram. Induaknya Siti Komunis bapaknya Kunun Soekarno nama jaweknya to si untuang. Satu lagi ya satu banamu kuyang Gestapo. Tantang paja jadah nangko tangihnya ala hurabi. Takiak babunyi patih tongga mangguruah sepanjang malam. Tasintak nagari santero heboh laurang berkulir yang lewa ke sudut-sudut bumi. Tapi de izin Allah Ta'ala masuknya Tuhan menggarakkan. Maka mengamuaklah pendeka judu balang urang bagak dalam kampung pari pagari nagari. Nantahan digundam gara gaji urek kawe tulang nyabasi ndak nyabasah dalam ayah de api bapantangami. Mato sirah de tanyo sirah batu tua tak pandayame. Tapi alun cabuah nyala datang di masang keto nyala tibo la sia indak lasuh pun tidolah tabangkai saja aku tahu. Itulah erpekat orang namo Kanstan tuonyo bagala sarwedi. Tanggal 31 menjelang subuh. Dilipe ait namba jelo di basuh malu namba teba. Anok lah kini niat paja sudah lagadang si Gestapo umur tak sampai 2 hari. Tapi sungguh punan bakian alun salah saya sinan saja. Walau apinya yolah padam pun tuang barasuk-rasuk juo. Dia pun dah biarlah memutuh kakinya menyipak-nyipak. Sebab pihak dek kaum si Komunis atau si Marhen bako paja sadonyo dak sarang hati. Sinan pacah cakak bondoh cido mencido tengah malam pakiak juga ruang besautan darah hidup mana sungai cabuah laju kesudahannya. Di pangkat tahun 66 bangkit kalene anak muda murid sekolah memberontak kami juga kapi pasukannya. Tak tantu siang jo malam lupa makan lupa mahapa gilo babondong milemu dia demonstrasinya namokan. Ndak nyotakui je bulalang alun kesuri juga ratak mati pun aram tak nyesakan. Sebalun kandak dibari di Manggagau sepanjang jalan Bilalok di tengah labuah oto lalu dikampih kanyo. Trikora jadi semboyan nampera ke buah tutua PKI ke diganyangnya. Pendeknya lah lanyah laman istana beturu-turu rajo tuo merentak-rentak subandrio ke ditangko tansi tercukui. Di antara orang banyak lain menyalek nandiawak si Anip menjadi kapi kudian menjadi kokam.
Sajak memakai jaket balang tekanak baret hijau daun sarupo rajo sepatokah rasu di bibia tepi cawan dak pepucuk tianau. Siang ngilang malam tak pulang jarang bana makan di rumah ngilu rapik berkumpul-kumpuan tah sekolah entah indah. Manjaliak semangat anak muda tanta bayang masuk sampai 5 menjalang tahun 50 sangkit awak jadi pemuda. Mariam tomong nambah lawan. Mortir juga ren bado isi napang mesin nambah sosokon olah pistol juga ranan. Di awak je bambu runciang sajo padang besintak pepanggakan paliang tinggi badia balansa kasiak balado ndak tinggal. Tapi dek tuah pakiak merdeka dek lantang nimbawan jihad. Dia mati di bawah tindak buto di bawah mato sinan merdeka dilewakan. Agak bendera berputih. Tapi 20 tahun kemudian tersingguang luku nalamu kini memuruak pulau Baliak. Darah hayah turun ke anak warih kijawek kemanakan katu pusako bapakai kan Nikolah bunyi ketonyo. Kalau supadan dianjak urang long, pamatang di kisah tagak bana bak candori tukari, mako tunjukkan waang laki-laki. Satapak usahang surui sapadi jangan bapaliang, haramkan babaliak pulang biala tanah nak tasirah anguk kan sama repek malam.